Yamuakwaba and then so the Adom TV bedroom health tips so why fe and then first day I will share. Sani ya no Joada de Kosifia da 5 minutes. Ye topic back one year de home como. Fasidama endpoint homeopathic clinic. Ejumapui na abeso ya senia ribia utiminya kwan hwe health tips yi ebient. We are nko dia for Dr. Duboate. The way am penifo ne yada no. Mama mechia wa no pay. Ami shira pa. Some guy also a teacher. To jina board nanim sadia odi be ma. Nti me Dr. Duboate na wa ha na otwi mu a odi yen efa male infertility eho. Ye hwe causes no because a problem me ma no mo nkasa. Dog ye na ase. Ye mo akwa papa. The dey na causes low sperm male infertility. Yo me da ase ye ka se ye din komo afa awo ho ai free emema free mema krawaye na ya kire mu se be ma betimi na oba ahia nanso ne hu nsuo no na nkwamo bi anim nti ye 2 types of sperms ye healthy sperms no be ma no ho ba kakra no bi ati se tablespoon sa be ma hu esane no a nsuo no quantity no bi ati se tablespoon na sa tablespoon eni kwase nsuo ne euro bi edu science and things ye be kirem eni kwase nsuo ne euro bi eni kwase nsuo no so ya take ya betima peja also yet say cocoa emu epi kakra ana te say eni kwase eye it should be movable what you say and eni kwase ye euro bi te say nsuo e te say cocoa sa na wo say e de no eye enti eye te say gel no sa na ba ma e ho nsuo esi ye na emom no sa nsuo na eba no ye obi e fe ne say oligospermia obu ana ne nsuo no nkwamo bi anim kra azoospermia nkwamo bi anim nsuo no eba no euro bi te say ordinary water aye nom ena obi wo so ade de meba no na nkwamwa wom so nkwamwa na wom no enya enough ena ma hoɔden so kra so e wo fom ena e beka ne say oligospermia ena ye wo healthy sperm no gina between 200 to 3 million sperm count sa ben mani bebre no obi wo ha ne hunso no ye so strong say woni ni hia obetimi ni oba na after enso ni betima tena oba ni mu 3 to 4 days next oba ni to oba no obetima nyem oba ni so easy ena obi wo so ane de no enkwamo no e wo fom kra na mom ne no ma emma mema enne emma bebre no a ehunsu e kofom no ejina dodo no agina ye lifestyle ena medical conditions ma me sha se o medical conditions no medical condition be ye fe ne se mumps gemere kutu sa bemma e wo gemere kutu a me serew ma me fo amutie me eye nkura na enkola sa akora nya gemere kutu a na wo sa wie kura no a bomoden ase wodi beko ayarsabia eye virus na deba sa virus no a de jamirikutu eba no so hu virus na de jamirikutu eba no eno no so wan tuti ni yi itimi didi ko be ma no epididymis ni tube no the storage system for the sperms no na cause inflammations to both the be ma no produce sperms no a ba bia astor no na enwunu na leakage wom ene efe ne se epididymis otitis eno no timi de sa de ne ba ena ye obi efe ne se undescended testicles bema bia no ye so wo a se mo mani sha akora no experiment akora no oba bia de ozo wo ye te se doctor wo so oba no so a na wo hwe a examine se badwoa bi wo mu ana akora bia ye wo no a ne badwoa na wona ya ase enti akora no eka mu nye tina sa akora ye wo akora na sa akora no wa nsu a ye bona na ase ema ni su because su no obesu no kire se akora no timi kasa wonye mumum anasa akora no wo su no a wo kyem no e ma ne badwo na wo na ya ase no esane e ba ne hwam obu ade de na ansane undescended testicles it was a one na ya ase it wo kam nye na badwo na amu it sa oba wo behwe oba no eskutum no na badwo bi animu a report ma eyi no because e won ha e be sei heat no e be sei no eti eni kwase be ma bia so no sebi oshoa no eni kwase heat e kano eniti bema de bia odwane nsosi ate se de nsu ade eti bema oba adwale nsosi a na wo adwale te se de nsu ade etutu akora akokọ ho a oja oba na mani nyare na ade ye different from ma nyankopon nim die no mpese heat be ka ye shoa no nti no ti no obo shoa no outside the body eti the body temperature na 37 degrees Celsius so normal but sabi yeshua body temperature no 37 degrees Celsius wa esai badwa na wo mu no so enyinti bema eni kwase sawuna na wodam na de bia woda sawunam na woda
wabunsuo so she na de gu bathroom na wo dem na wo sell the quality of your sperm and some abuse of alcohol. Wo yes ade no wo sell with sperm cells. No my contact. End point to me particularly. Yade bi how bia. Ahana de ba mre ni sua. Ti yade de ntimi nchechem bebre na mo fa me number no a. Ye be di nkomo. Wo ye oba na be ma fa number no ne enkasa. Number ne 0244 86 70 68 0244 86 70 68. Yeah, that doctor Edu Boateng ase ochina sabre ya wadaro masaka ye ho na male infertility no yento aso. Yeah, that's it.